autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad. Cupra garaaž on avatud. Tule ja koge teistmoodi tunnet teistmoodi autosalongis. Oled oodatud, isegi kui sa ei sõida veel Cupraga. Meie hubane atmosfäär, stiilne interiöör ja meeleolukas muusika on kõigi jaoks. Sõida läbi Cupra garaaž, Sõpruse puiestee 170 Tallinnas. Tere kuulajad, autotund eetris, võib-olla selle aasta viimane, kui just ei teki tohutut tunnet kahe püha vahel teha veel üks saade. Ja sellepärast tänases saates ei tee uudiseid, ei tee talve või tänavate üle vingumist, vaid teeme läbi ja läbi autojuttu. Stuudios on külas Martin Harak, kes andis välja just mugavalt enne jõule raamatu nimega 50 tähelepanuväärset F1 autot läbi ajaloo. Tegemist ei ole sellise paksu tiheda kirjaga teadmeteosega, vaid rohkelt pilte, fakte ja selliseid huvitavaid asju. Räägime sellest saate teises pooles. Esimeses pooles, kuna Martin on stuudios, natuke tema tausta teades, tegemist on mõnes mõttes kaashaigega, kes hetkel vist on korraks üle saanud. Ei ole. Alfa Romeod ja üldiselt Itaalia autod. Et ma tean, sul oli vahepeal ikkagi väga arvestatav valik erinevaid Alfa Romeosid. Millal sul see alguse sai? Tere Tarmo, tere kuulajad. Millal sai alguse? Mul on, nagu ma olen öelnud, ma olen endal registri puhta hoidnud, et mul on piinlikke asju seal enda nimel on vähe olnud ja minu kõige esimene auto oli Alfa Romeo, nii et ja ka selle raamatu kaanel on Alfa Romeo muuseas. Aga see on põhjusega muuseas, et see ei ole niisama minu kapriis, et jah, neid Alfasid on olnud kokku, ma siin Anti Sooga koos seal ühel üritusel arvutasime, et tal oli 53 autot, mul oli 43 autot olnud. Ja Alfad nendest? No jah, valdav enamus on Alfa olnud ikka. Mis esimene oli? Esimene oli GTV, 916 GTV. Mis mootoriga? 2-liitrine. Muuseas, see on huvitav auto, selle kohta mul on ka 3-liitrine olnud ja praegu on selle sama auto Spider-versioon. Aga et nagu ikka vaidlus käib, et kellel on suurem mootor, et suurem nagu on parem, aga vaat selle pilli puhul ei ole, et väike 2-liitrine Twinspark, väike 2-liitrine tänapäevases mõistes ikkagi suure automootor. Jah, et ta on nii palju kergem võrreldes selle 3-liitrise bussoga. Ja küll 3-liitrine on puht paberi peal kiirem ja nii edasi, aga kurvis on näiteks oluliselt alajuhitavam. Aga hääl? Mina, kuna ma selline väga nagu piiri peal sõita ei ole, siis minul ilmselt nende kahe vahel kukukski lihtsalt sellepärast see valik sinna busso juurde, et hääle pärast. No busso, mis asi busso häälele vastu saab, eks? Et tegelikult ei saagi. Aga kui me 2-liitrisest räägime, siis pagan küll, see mootor käib ju edasi nagu... Ei, seda kindlasti. Ja kuni sinna kõrgete 6-7 tuhande pöördeni välja, et ma ütlen, ma isegi selle hääle pärast nagu nii väga ei muretseks, et nad on lihtsalt kaks täiesti erinevat asja, et sa ei saa küsida, et nagu kumb su lastes sulle rohkem meeldib või sellepärast sul ongi need kõik olnud. Ja, just. Aga kui kaugele tagasi ulatud, milline kõige vanem Alfa, et kui kaugele sa seigelnud oled selles maailmas? Sa mõtled vanuseliselt? Vanuseliselt, jah, et... Kas tegelikult ei olegi liiga kauge? Jah, see 155 oli ka, ta oli Jaapanist toodud ja ta oli üks viimasemaid ja ta oli 97 aasta. Eks et samal aastal juba oli välja tulnud 156 ja õnneks tänaseks on ju parima võimaliku pere see eksemplar endale leidnud. Ja, Leslie Laasner. No, jah. Et jumal tänatud. Ma ise olin nagu selline, ei osanud, tal oli ühesõnaga mõelda, mis taga peale hakata, et värv oli, lakk oli koorunud ja nii edasi ja olidki sellises kimbatuses, mis sa teed taga, kas sa värvid üle, kas sa värvid ta valgeks või kollaseks või punaseks või nii edasi, aga lõpuks leidus. Aga tehniliselt oli ta vist heas korras? Tehniliselt super. Oli võib-olla 70 000 ainult sõitnud ja Jaapanis saabki pärle. Et inimesed tihti lugu lähevad sinna hinda otsima, et hinna otsimine ei ole üldse teema täna Jaapanis, et tegelikult sealt saab eksemplari, ehk siis sa saad haruldase auto ja väikese läbisõiduga.
Saksas sa sellised ei leia, eks, või noh, Euroopast üldse. Paremal juhul Inglismaalt leiad, aga noh, siis on teised probleemid, eks, siis on see rool natukene teises kohas. Aga miks need alfad sulle siis, miks nad sinu jaoks erilised on või miks sa kogu aeg sinna tagasi lähed? Kellega ma just siin rääkisin ka alfa inimene, et ta jõudis nagu, ütleme sellise nagu loo rääkimiseni, et kas ta oli midagi lahti võtnud või vanemal alfal, jah. Ja siis ütles, et noh, et oli neid detaile vaadanud, et seal on nagu see, täpselt nagu see itaallaste suhtumine on, et nad ei ehita nagu toodet, vaid nad ehitavad oma vaimu silmas võidusõidu asja. Noh, hea küll, jah, me 90-ndast hakkame rääkima võib-olla esivjoolised seal 145, 146, no ei olnud kihvtid autod, eks võib-olla mõned tänapäevasemad ka Mito näiteks, no ei ole äge auto, eks, aga ta ei ole ka tehniliselt äge auto, aga lihtsalt kui me võtame neid vanemaid, noh, ütleme 80-ndatest veel 75, noh, sealt veel varasemad GTV-d nii edasi, seal on seda võidusõidutatsi on nii palju juures ja nad on nagu nii kuidagi napakad, need autod. Ja kogu see lugu seal taga ja et miks nad sellised on ja nii edasi, et ütleme, et need tüübid ei ehita seda autot kui toodet. Nad ei optimeerita seal lolluseni mingeid asju ja noh, et hoopis nagu selline, kuidas ma ütlen, kui sa oled nagu autofänn ja sa ei ole võib-olla niivõrd nagu tootefänn, siis noh, sulle võiksid alfad meeldida. Oled sa midagi muud ka proovinud? Mõnda erilisemat Fiati, Maseratit, on sul midagi sealt veel? Ja ikka on ju täiesti nii-öelda mõistuspärasid autosid ka nagu Mercedes või Porsche või midagi taolist. Ma mõtlen just Itaalia valikust. Ja üks Fiat Barchetta on olnud väga kihvt auto. Tõeliselt kihvt. Ma ütlen, ma tõstaks Fiat Barchetta ettepoole isegi Alfa GTV-st, mis on just kui nagu klass kõrgem või nagu väärtuslikum, just kui parem auto. Või siis näiteks ka Porsche Boxsterist. Puhtalt nii-öelda, et kui palju sa saad, ütleme, tänavasõidult seda nagu rõõmu siis vastu. No Porschega, et rõõmu saada, noh, pagan kiirus peab üle 100 olema, eks, aga noh, selleks sa pead juba ringrajal olema. No okei, saab ka väiksema kiirus peal. No Fiatiga on juba 40-50-ga on juba nagu vahva, eks ju. Õige, jah, sul on olnud ka ju, või on siiamaani see Boxster, põhimõtteliselt esimese põlvkonna kõige esimene. Jah, mul on, ütleme, nii palju ma Porsche fänn olen, mulle meeldivad just nimelt Boxsterid ja Caymanid. Mulle meeldib see noh, vormeliraamatuid ma siin kirjutan ja vormelit telekast vaatan, et meeldib siis kui ju see, et mootor on keskel, mitte taga. Aga ei, minu jaoks lihtsalt Boxster ja Cayman, need on lihtsalt paremini balansis olevad autod, et noh, et auto sellise kurmaanina sa nagu hindad lihtsalt seda, sul on, see ei ole üksnes see teadmine, et ta on seal keskel, vaid sa tegelikult tunned seda, et see on seal keskel. Alfadest veel, ütleme, rahas ei ole küsimus, milline alfa sinu hoovi sõidaks järgmisena, kui sa ei pea mõtlema majanduslikult? No ikkagi mõtlema investeerimise peale, et ostan selle 15 miljonilise. Ei, neid asju ei mõtlevad. Aga just nagu, et millisest alfast ta veel nagu unistaks, mis ei ole kätte saadud? Jah, vaat ei ole enda pargis ei ole praegu olnud, ütleme, Giulia või siis ka Stelvio seda QV-versiooni. Ja seda ma ikkagi nagu väga rangelt soovitan, et miks ma just Stelviost räägin, on lihtsalt, et see annab, kahjuks ei tehtud Giuliast kunagi universaali. Ja ei tehta ka. Ja see on lihtsalt praktiline vajadus, eks ju, et et ma ei tea, on sul koer või mis iganes. Isegi kui sul on natukene asju, sest Giulia pagasiruum on ikkagi hämmastavalt väike. Jah, aga mis nende mõlema Quadrifoglio Verdega siis head on see, et neid saab ju siiamaani poest veel. Et see on nagu vahva. Et see oleks võib-olla niisugune moodsama aja jutt, aga jätkuvalt ütleme 156 GTA. Et ka neid veel eksisteerib, et mis on ütleme hoitud ja ei ole jõudnud veel ära roostetada. Kuskilt ütleme 15 000 eest saad sellise, millega saad ikkagi remontida, saad hakata kuskilt otsast selle nii-öelda taastamisega tegelema, et nad ei ole päris ütleme rimakad selle raha eest, aga umbes 25 on selline mint condition. Vaata, meil mõlemal on see sama 2,5 bussomootor olnud, bussomootoriga 156 olnud ja me ainult suudame ette kujutada, kui hea see 3,2 seal veel on, eks, või õigemini oleme ju proovinud ka seda, eks, Ja ometigi sõitsid sa siia BMW i3 elektriautoga. Ja seda ma pean ikka väga tihti vabandama enda puhul, et miks nii, aga
tegelikult, kui ma päris aus olen, ei tahaks võib-olla liiga kriitiline olla, aga olla lihtsalt aus ja eelkõige enda vastu aus, et no ei meeldi moodsad sisepõlemismootorid. Lihtsalt ei meeldi, et väike kubatur, pirakad turbod, kõik see sõidu nii-öelda feel, olematu. Et hea küll, säästlikud, efektiivsed, jah, kõike seda, aga lihtsalt see, mida me kõik taga ajame, me ajame mingit laadi emotsiooni taga, ütleme, sellepärast me nende alfadega sõidame, ega me ju sellepärast alfadega ei sõida, et need jube head oleks ilmtingimata alati. Aga lihtsalt see emotsioon ja ma ütlen, see lugu, mida see auto sulle sõites räägib, eks. Aga nüüd tagasi BMW juurde tulles, siis see on just i3 juurde, siis see ongi niuke moodne vaade siis tänapäeva autotööstusele või nagu, et mis siis nagu alternatiiv on, alternatiiv saabki olla paremal juhul, ma ei tea, Jaguar F-Type või Alfa QV või et ega seal nagu järgi ei jäägi miskit, aga selle valguses ma otsustasingi, et ma võtan vahelduseks lihtsalt proovin seda, kuidas elektriautoga elada. Väga hea muuseas. Palju sellise i3-ga praegus sellise talvega, eelmine nädal oli siin korraks -12, et palju sina selleks sõita saad? Ilmselgelt sa sellega Tartus ei käi. Ei olegi. Aga mis see range plaanis? Jah, niisuguste suurte külmadega ma arvan, vaata ma kunagi ei sõida seda täis. Et sellepärast see auto ideaalne ongi. Et peres kasutamegi seda linnasõitudeks. Suvel, suvel käime suvilas linna lähedal, sinna kenasti veab ära, tagasi toob ka, eks ju, mitte mingit nii-öelda küsimust ei ole sellega, aga see range, kuna ta on 2014 on üks esimesi, siis see range on, või see ütleme sõiduulatus on siis kuskil seal, ma arvan talvel kuskil 80 kilomeetrit, kuhu ma Tallinna linnas 80 kilti sõidan. Ei lihtsalt, ma ütlen, meie elu ei ole selline, mis seda nagu nõuaks ja suvel on ta seal kuskil 130, 140, et täiesti piisav, lihtsalt minule või õigemini meie perele täiesti nagu ideaalne auto. Ja et siin selles mõttes maitsed kattuvad, et kui ma olen mõelnud, mul ei ole tegelikult peres naljalt, ühte autot on kindlasti vaja, sest meile meeldib sõita Lõuna-Eestisse. Kui peaks vaja mingil põhjusel minema teist autot, siis selle ma olen valmis täiesti ostma elektrika ja tõenäoliselt võtaks ka selle i3, sest ta näeb lihtsalt nii kihvt välja. Ta sõidab ka kihvtit muudes. Ja sa istud veidi kõrgemal, see on niuke džiibilik selles tähenduses, aga kõrgel ongi hea istuda, sul on hea väljavaade, sul suur klaasipind on tal loomulikult, eks siis on pöörderaadius. Imeline, ma ei ole vist ilmselt parema nii-öelda, mis natukenegi auto nime väärib, ma ei ole saanud sõita paremaga. Kõik üldine BMW tase, eks, et seal ei ole ju mitte mingisuguseid hinnalandusi tehtud, eks, et on ju täieväärtuslik BMW ja seal on ju ka kihtid asjad, mis ütleme võluvad niimoodi, ütleme, kui sa natuke nagu inseneri pilguga vaatad, et karbonist, süsinikarbonist monokokk on tal, tavalist teras seal ju on ju vist, mina ei tea, näpu otsaga midagi, et kas on alumiinium või siis on karbon, et 1000 kilo kaalub ja väga-väga vahva sõiduk. Hommikul tööle kõndides nägin ühte ja jäi silma, ta oli nii hästi pargitud, need olematu laiusega väljad peaaegu nagu mingi tõllarattad. 155 laiad, jah? 155 laiad. 19 tollised, 155. Kuidas sa näiteks talvel lumes, kas sa kuidagi tunned, et tal on nii... Väga hea on, sellepärast, et ma just siin pidin Porset välja ajama üks päev, sellel on 255 tagarehvid, on suverehvid küll, eks, aga kuna need on nii laiad, siis tal ei ole mitte mingisugust nii-öelda haardumist ei teki, just nimelt haardumist. Kuna see nii-öelda kontaktjõud on lihtsalt nii väike maapinna, kuna need on nii laiad, aga BMW-ga vastupidi. Et kuna need on nii teravad, siis nad istuvad täpselt sinna lumme sisse. Võtame ralli auto piikrehvid näiteks, need on ju ka kitsad, täpselt samal põhjusel. Et selles mõttes toimib ideaalselt. Saime siin hoo sisse, nüüd ma võtan selle raamatu ette, 50 tähelepanuväärset F1 autot läbi ajaloo. Miks sa selle tegid? Mu käest on küsitud, et kellele ma selle tegin, et ma vastan, vasta mõlemad. Ma tegin selle naiste rahvastele, et naised saaksid oma meestele kinkida ja umbes nii on ka läinud. Aga miks ma selle tegin, et sellepärast, et lihtsalt tahtsin teha. Ja vormelid on, eriti vormel 1 just, on minu nii-öelda eluarmastus, number 2, number 3 olnud. Ja tekkis tahtmine lihtsalt need kuidagi moodi reastada need tähelepanu väärsed.
ja nõnda see kokku sai, et küll ma möllasin selle pealkirjaga, alguses oli tähelepanu väärseimad, aga siis ma mõtlesin, et see on kole pretensioonikas, et kes olen mina, et ütelda, et mingi asi tähelepanu väärseim just nimelt on. Aga jah, seal sisus ma ei räägi nendest autodest, ütleme, et õigemini ma ei ole neid sinna nimekirja pannud selle alusel nüüd, et mis on parim ja mis on kiirem. Ja mis kõik on... nagu on võrdsed, et siin ei ole nagu top, et ei, hakkab siit 50-st minema ja jõuab viimasel lehel esimeseni, vaid lihtsalt. Et need ei ole, aga ütleme, kas siin mõni auto pole siin etappigi võitnud, tiitlist rääkimata. Või siis, et võtame näiteks, et mul on ainult üks Red Bull siin sees või ainult 2 Mercedest. Üks 50-ndatest Mercedes ja teine moodsaja Mercedes. Või et kõige värskem auto, mis siin sees ongi see 2014 aasta Mercedes. Et miks seal näiteks tänavuse hooaja Red Bulli sees ei ole? Sellepärast, et tänased tehnilised reeglid siis panevad auto väga täpselt paika. Auto, ma ei tea, mootori masskese näiteks on reeglitega paika pandud. No, mida sa seal nagu erilist ehitada saad, eks. Mida Red Bull tänavu saavutas loomulikult oli meeletult hea tiim, loomulikult meeletult hea auto, meeletult efektiivne auto, stabiilne ja ütleme, et samal ajal kui ka teised ei olnud, sest kes oli tänavu Red Bulli vastane, kas oli Ferrari või Mercedes või McLaren või Aston Martin, nad kõik olid, aga mingitel etappidel. Aga Red Bull oli kogu aeg tipus. Aga nüüd jah, et kas ta on tähelepanuväärne seetõttu, et ta võitis nüüd kõik etapid peale ühe, selles kontekstis kindlasti, aga ma ei püüdnudki nii-öelda neid autosid kuidagi moodi siia reastada nagu puht ütleme arvuliselt mõõdetava siis statistika järgi, vaid siin on ikkagi mingi lugu neist, et ma ütlen tihti peale ei ole jah, et seda autot konkreetselt ei ole ennast mingi edu saatnud või üks konkreetne auto on ainult ühe etappi saanud võistelda, see on see kuulus Gordon Murray Fancar. Aga selle etappidega nagu võitis, aga lihtsalt see auto on seal sees mitte sellepärast, et ta oli nagu niivõrd nagu jabur, et see nüüd teeb tast justkui tähelepanuväärse, vaid see oli nutikas mõtlemine, mis mind nagu inspireeris nagu seda autot sinna sisse panema. Kas, kui sa selle kunagi faili esimest korda avasid, kas see oli kohe panid endale ette 50 või sa tegelikult töö käigus olid, pagan äkki teeks 75 või et see valiku tegemine, kui raske see oli? Kas jäi mõni nii napilt välja, et sa siiamaani kahetsed, et pagan, selle oleks võinud ka sisse panna? Ei loomulikult autorina sa ikka nagu ja mõtled selle peale, et ma ei tea, panin Jordan 199 näiteks, et kas nüüd see auto oli ikkagi nagu tähelepanuväärne. Auto ise võib-olla ei olnud, aga lugu jällegi, mida see auto rääkis, et kui Jordan tuli vormel 1, olematu suurusega tiim. Aastal 91 Schumacher muuseas tegi oma debüüdi Jordaniga ühel etapil. Ja mõne aastaga Jordan suutis ennast nii-öelda tugevate sekka välja murda. Ja see Jordan 199 oligi see auto, mis juba päriselt McLarenit ja Ferrarit nii-öelda üritas troonilt kõigutada. Ja küll see jäi selliseks välgatuseks, aga auto oli hea ja aga lugu oli tähelepanuväärne. Mulle meeldis see lugu seal taga just. Et ma ütlen kohati loomulikult, et siin saab vaielda ja mul on väga hea meel, kui muga keegi vaidleb sellel teemal, et mulle üldse meeldib, kui muga keegi vormel 1 teemadel rääkida viitsib, aga et jah, teinekord on see lugu on seal taga hoopis nagu see saamislugu, et kuidas ja miks, et see on see tähelepanuväärne aspekt. Kui raske kaua seda raamatut tegid? Ma tegin seda... Ma arvan, et ma olen seda peaaegu pool oma elu teinud, aga niimoodi päriselt sulepea käes, ma arvan, et ma olen seda teinud 2 aastat. Okay. Kui raske see materjali leidmine või vastupidi, kindlasti on autost ja neid on ju nii palju on välismaa keeles antud erinevaid teoseid välja, aga selle materjali leidmine, et nüüd sa oled kindel, et sul on siin ju isegi andmed, eks ju. Mõningad andmed on, jah. Just nimelt mõningad, et ma ei tahagi nii-öelda lugejat üle küllata selliste väheväärtuslike faktidega, et niisugused põhiparameetrid on paigas, eks ju, et kes olid olulisemad sõitjad, just nimelt olulisemad, 50-tel oli, 60-tel oli sõitjaid rohkem kui 2, tänapäeval on 2, eks üldiselt. Ja et selline info oleks ära toodud, aga et kui raske see oli... Mõne autoga jooksid niimoodi vastu seina, et tegelikult oleks vaja maht täis saada, aga kuskilt ei leia. Ja, aga alustasid alati lihtsamatest. Okei, et kõigepealt võtame need moodsaja omad, nendest peaaegu peast kirjutad poole valmis, hiljem kontrollid faktid üle. Aga mis vanematesse puutub, siis... ma olen seda enne ka rääkinud, et kuskil suurusjärgus 40 raamatut ostsin ma. Need on sellist laadi raamatud, mida, ütleme, mis normaalne inimene ei suudagi lugeda, eks ju, et need on kohati seal mingid
Heinzi kasutusjuhendid Lotus 49-le ja nii edasi, et need on niisugused, kuidas õli vahetada TFE mootoris ja nii edasi, et aga see on olnud selline nagu taaskord niisugune nagu rännak, ma vaatan seda niiviisi, et ja kuna ma nende vormelitega tegelen ise, ma just nimelt selles mõttes, et ma loen nende kohta ja ma vaatan vanu sõite ja ma kuulan jutusaateid ja kõike seda, et siis nagu selle raamatu kui sellise nagu tegemine või koostamine, ma ei võtnud seda kui nagu, et see nüüd oleks mingisugune töö olnud või et ma teen seda ju nagu niikuinii, et ju me siis materialiseerime selle kuidagi millekski. Tuli endal palju selliseid vau-hetki, et ma ei teadnudki, et loed ja siis avastad, mõtlesid, et teed 2 tundi kirjatööd ja siis avastad, et tegelikult sa oled 3 tundi lugenud mingit ajalooga, mingit teksti, millest veel ei teadnudki. Tead, vaata, see on, ma ütleks, et see on võib-olla kõige sellisem olulisem asi just nimelt iseenda jaoks. Praegu mõtled, et sa mees julgesid 3 aastat tagasi ka vormelitest midagi rääkida. Et nagu tegelikult on päris piinlik, et sa ajasid ikka para, et jama nagu ilmselt. Et just nimelt veel, kui sa nagu ajaloost rääkisid, eks, või nendest, et ja ütleme, et see andis ikkagi hoopis olulise niisuguse sellise teist laadi nagu dimensiooni tervele sellele vormeli ajaloole. Et kuidas sa sellesse nagu täna suhtud ja kuidas sa vaatad sellele ja kuidas sa ütleme tänapäevast vormel 1 mõistad ja et väga-väga palju nii-öelda annab sellise asja tegemine nagu juurde iseendale. Milline sinu jaoks siit kogu selle F1 perioodi jooksul autode mõttes, võib-olla isegi mitte võidusõidu, vaid autode mõttes kõige põnevam periood, et kus nagu igaüks, ilmselt siis mingid vanemad ajad, kus piiranguid oli vähem, igaüks võis aina mingi uue hullusega lagedale tulla, aga on sul oma mingi lemmikperiood, 70-ndad, 60-ndad? Ma arvan isegi, et 70-ndad, 80-ndad on selline huvitav periood, et sinna jäävad need enda lemmikud, et ütleme, kui me 50-ndaid võtame, siis ütleme 50-ndal tihtipeale sõideti sellega, mida lihtsalt saada oli, eks. Et miks Alfa Romeo võitis 2 esimest tiitlit oligi põhimõtteliselt sellepärast, et teistel kellelgi ei olnud autosid. Need autod on ju enne sõjaaegselt toona arendatud ja need veetsid sõjapäevad siis kuskil küünides peidetuna, eks. Et Alfa Romeo lihtsalt esimene, kes valmis oli. Kas auto kuidagi eriline oli? Mitte nüüd nii väga. Aga kui me räägime nüüd erilisematest, et enda jaoks erilisematest, siis 70-ndad, nimetatakse 70-ndad ka selliseks kitkaari ajastuks, et selle defineeris paljuski see, et saada oli Ford Cosworthi see TFE mootor, mis oli siis vabamüügis. Praktiliselt kõik kasutasid, kõik tiimid, konstruktorid kasutasid seda välja arvatud Ferrari, Alfa Romeo ja Renault siis 70-ndate lõpus. Nendel olid siis kõigil enda tehase mootorid. Ülejäänud kõikidel, McLarenil, Lotusel, Brabhamitel, kõikidel oli see Cosworth TFE mootor kasutusel ja mis see tähendas? See tähendas seda, et täiesti suvalised nii-öelda tiimid, ütleme, kes muidu olid võistelnud F2-s, F3-s, need olid võimelised sisenema F1. Ütleme, kujutad ette, et kui sul täna oleks, ütleme, et Ferrari mootor näiteks on kõigile vabalt ostetav. Eks ta muidugi täna ka vabalt ostetav, aga hind on muidugi alati see, mis määrab, aga see TFE ta oli suhteliselt soodne ja kõik said seda võimaldada. Ostsid Hewlandi käigu kasti taha ja paremal juhul ka kopeerisid mingit vedrustust ja tegid klaasplastist kere ja oligi olemas. Et sealt sellest aastust on pärit niisuguseid ägedaid lahendusi, aga ütleme, professionaalseks muutus kogu see sport või ütleme vormelehitus tervikuna, ma arvan, kuskil 80-ndatel. Ja võib-olla esimene selline täis prof-auto, ma ütleks, oleks McLaren MP4-2, see on see kuulus Niki Lauda ja Alain Prosti Porsche poolt toodetud mootoriga auto, see on siis ka üks esimesi, tähendab McLaren MP41 oli siis esimene süsinik monokokiga auto, MP42 siis kohe järgmine ja kohe edukas, et seal see asi muutus, seal see vormelehitus muutus ikkagi nii-öelda nagu professionaalseks, et enam ei olnud nii-öelda tegemist kitkaaridega, et jumal teab, millest need autod kokku olid loobitud ja kui me üldse kõige erilisemast autost räägiksime, siis minu jaoks on see Ferrari 640, et 89. aasta auto, samamoodi John Barnardi auto nagu ka McLaren MP42. Ja mis selle auto eriliseks teeb, on siis esiteks tema puhas see esteetika seal taga, et see auto on lihtsalt kena. Ja see on ka üks New Yorgi moodsakunsti muuseumi püsieksponaatidest, et kui seal kas 3 autot üldse ongi seal moodsakunsti muuseumis, et see on üks nendest.
ja tehniliselt loomulikult need labadega käigukast oli see, mis sellel autol oli, mida ta siis vormeli maailmale tutvustas. Polnud muuseas uus lahendus, sellepärast, et juba 70. lõpus oli Ferrari proovinud seda labadega või siis nupuvajutusega käiguvahetust, aga toona olid sõitjad selle, eesotsas Gilles Villeneuve'iga olid selle, milleks et miks me teeme seda, et mis see annab meile, käiku vahetatakse ikka kangiga ja rooli saab ühe käega ka keerata, eks ju, et. Neid, sa mainisid siin seda, eks ju, fännkaari ja siis mul siin lapates jäi loomulikult ette, et ma nii palju muidugi, ma tean 1% sellest võib-olla, mida sina nüüd, aga see Tyrrelli või Tyrrelli 6-rattaline, kui palju siin sees on neid või üldse lugedasid, jäi ka välja, et on tehtud mingid täielikke hullusi, et 6-rattaline auto. Jah, see Tyrrell on 6-rattaline muuseas edukas, sellepärast, et ta võitis 2 hooaja peale 1 etappi, aga mõtle, mis asi on vormel 1 üks etapp võita. Et see on nagu isegi 70-ndatele, eks, ja see konkurents ei olnud kehv, et ta võitis selle etapi sel samal 76. aastal, kui oli, millest on ju tehtud meile see film Rush, Niki Lauda ja James Huntiga sellest tiitlivõitlusest. Ta oli küll napakas, aga ta ei olnud nagu napakas sellepärast, et napakas olla. Ütleme, et neid napakaid autosid oli 70-ndatel veel, 60-ndatel täpselt samuti. Tulegi praegu meelde, et mis seal olid, Marchid olid mõned totakad ja ühesõnaga mul oli siin silmaga mingi ajast oli selline, kus need tagatiivad olid tohutute nagu pikkade varraste otsas. See oli lihtsalt, see oli 60-ndate lõpus nüüd, kui siis hakati praktiseerima aerodünaamikat, hakati aru saama sellest, et kui selle asjal on väärtus ja see areng oli nagu nii meeletu, et keegi ei mõelnudki läbi, et muuseas need tiivad kinnitusid vedrustuse külg, mis nagu keelustati väga-väga ruttu, äärmiselt ohtlik. Aga jah, mul tuli 70-ndates meelde oli Eiffelland oli selline väikene saksa toot ja sellel oli veel hästi kummalise kujuga vormel, tal oli kuidagi tahavaate peegel oli juhi silme ees niimoodi posti otsas ja siis ta vaatas siit tagasi, aga ütleme, et ma ei kirjutanud seda raamatut või koostanud seda raamatut kindlasti nagu mingitest klounidest, eks ju, et need autod, kõik, mis siin sees on eranditult ühel või teisel moel, kas siis on nad olnud edukad või on nad olnud kuidagi nagu seda trendi murdvad või suunda näitavad või midagi taolist. Et mul oli ilge kiusatus oli muidugi ka panna üks auto sisse, mida küll võistlema ei lubatud. See oli Lotus 88, see oli, nimetati nii-öelda, mis see eesti keeles võiks olla siis, et 2 sassiga siis vormeliks, kus siis üks sassi hoolitses aerodünaamika eest ja teine siis juhi vedrustamise eest. Et äärmiselt nagu tabav lahendus, aga ma ei saanud seda sisse panna, ma lihtsalt enda jaoks mõtestasin selle niiviisi, kui auto ei ole võistelnud, et kuidas ma saan ta siis teiste F1 autodega kokku panna, et sama hästi ma võiksin siia mõne B-rühma ralli auto panna, et mis ju tegelikult näitas ikka kiirust, et kui 86. aastal sõideti kas selle Estorili rada läbis selle rallikatse, Portugali rallikatse, siis toona see aeg, mida siis jooksvalt need sõitjad suutsid näidata nende B-rühma ralliautodega, et see oleks andnud tolle aasta siis vormel 1 võistluse kas 6. stardikoha või midagi taolist. Okay. Et need autod olid, et jah, me ütleme selles kategoorias võiks neid täitsa võrrelda vormel 1 autodega, eks, kuigi et võrdlema neid omavahel ei peaks. Üks selline erialane küsimus enda poolt, meil päris tihti, eriti kui me teeme mingeid ajaloolisi lugusid oma ajakirja või veebi, siis esimene sein, mille vastu me jookseme, on pildid. Ja eriti see, kui sa pead trükki panema, et okei, veebi saab panna ka mingi kehvema pildi. Kuidas sa oled tohutu pildimaterjali kätte saanud? No need pildid on ju kõik pildipangast soetatud, et ikkagi leiab, et sa ei pidanud kirjutama kuskile eraldi tellima. Ei, loomulikult eraldi tellima ma neid pidin ja pidin need ka välja otsima, mis mõne auto puhul on kole keeruline, mitte seetõttu, et sa ei leia pilti, vaid vastupidi, sa leiad 10 000 pilti. Okay. Et pildipangas on 10 000 super head pilti mõnest autost, aga ole nüüd mees ja vali välja, eks ju, see 2 või 3, mida sa oma raamatusse tahad ja et sellega sa ütleme nii, et veedad ikka nagu väga-väga kaua aega, sa kogu aeg arvad, et järgmisel leheküljel on mõni veel parem pilt, eks.
et see on jah, see lugu, muuseas piltidega on ka üks huvitav selline ka asi, mida sa avastad ja mõtled teinekord, et milline on sinu pühendumus millessegi, mida sa teed ja kuidas see on kellelgi teisel, et avastasid, et märkisid piltide autoreid endale, et ikka impressumis ära tuua ja avastad, üks ja sama fotograaf on teinud 2 maailma eri otsas mingist autost või sõitjast pildi ja võib-olla 20-aastase vahega. Et ja siis sa mõtled selle pühendumise peale, eks ju, et teinekord on need fotograafid, ütleme, ongi need tegelased, kes saavad ikkagi nagu märkimisväärselt vähe tähelepanu kogu selle asja juures, et kuidas meile mõni uudis tuuakse või et kuidas ta ikkagi nii-öelda see söök maitsvaks tehakse meile, et see on ikkagi vapustav jah, millist tööd need inimesed teevad. Vaatan siin seda andmete tabelit ja siin on viimane rida on ajalooline olulisus 7 10 näiteks Ferrari F2004. Mis see tähendab see hinnang? See tähendabki seda, et kui palju see auto on olnud loomulikult minu subjektiivne loomulikult, kogu see raamat, mis arvamusi puudutab, on minu subjektiivne hinnang. Võib-olla mõned head sõbrad on seal saanud kaasa aidata või saanud üldse luba rääkida. Aga 7-10 ongi siis see, et tegemist on suhteliselt tähelepanuväärse autoga. Mõni üksik on saanud ka 10-10, ma arvan, see sama Ferrari 640. Ja 10-10, absoluutselt. Et igas mõttes tähenduslik, pluss ta oli veel edukas ka veel tagatipuks. Ja mõni auto on näiteks saanud 1-10, mis ei tähenda, et tegemist on kehva autoga. Kuule, mõtleme, et mitu hooaega meil vormel 1 on olnud, üle 70. Tänapäeval tuleb igaks hooajaks uus auto ehitada. See reegel on kuskil, ütleme, 80-ndatest. Arvutame kiiresti niimoodi sõrmede peal, ma arvan, et kuskil umbes 1000-2000 vormel 1 autot on üldse valmistatud kunagi. Siin on 50. Nii, aga ma vaatan McLaren MP4 sõitjad Ayrton Senna, Alain Prost. Läbi aegade üks edukamaid. Etapi võite 15, 16, sõitjate tiitel, ajalooline olulisus 50. Jah, aga selle auto juures ei olnud miskit suurt erilist. Okei, ei olnud uus, et ta ei olnud trendi murder. Ta oli, muuseas see auto sattus aega, kus järgmine aasta, oli teada, et järgmisest aastast on keelatud turbomootorid ja Honda veel arendas viimaseks aastaks veel nagu nii hästi selle oma turbomootori, kui veel sai. Auto oli loomulikult oli hea, ega seal ei ole küsimus, ta oli detailides hea, aga ta ei olnud nagu, ütleme, ta ei olnud trendi murdev. Mitte mingis mõttes. Ja nii on nende paljudega seal, et see on lihtsalt selline subjektiivne hinnang, aga ma arvan, et ta on küllaltki õiglane. Seda enam, et kui ma niimoodi remargi korras ütlen, et 1-10 ei tähenda, et tegemist on kuidagi kehva autoga või vähe tähelepanuväärse autoga. Kõik need autod, mis siin sees on tähelepanuväärsed. Okei. Ma võib-olla seda raamatust praegu sellepärast, et inimene seal peab jääma midagi avastada ka. Ma lihtsalt ütlen, et tegemist on tõepoolest. See on tasumata teade. Väga hea sellise kingitus raamat on. Lisaks ühesõnaga vormelifännile endale nagunii, aga ka see on selline, kuidas see inglise keeles on see coffee table book. See on see kuskil ilusti nähtavas kohas ja sa võid selle suvalise koha pealt lahti võtta ja lihtsalt sul on hetk aega ja sirvid loed 3-4 auto kohta. Et see ei pea nagu minema kuidagi järjest või nagu juturaamat, et ma nüüd närin seda läbi. Et ilus. Kust seda saab? Poodidest. On poodides jõudnud? Poodides. Okei. No võt, kas võib juhtuda, et jääb puudu ka või? Palju sa tegid neid? 1000, tiraaž on 1000. Tiraaž on 1000. Nii et otsige, ma veel räägin paar sõna Martiniga, et otsige siis üles ja jõuate enne jõule ja väga hea kingitus sellisele vähegi, ta ei pea olema paadunud vormelifänn. See on lihtsalt ajaloolise, täpselt paadunud vormelifännil tõenäoliselt siin poolt autode kohta ta juba seda fakte teab. No kui sa oled selline mina 3 aastat tagasi vormelifänn, siis ei pruugi teada. Okei. Aga ma korraks tahaks siis sina ja vormelifänn, kuidas see hooaeg oli suhteliselt ühekülgne? Tegelikult ei olnud. Vaat see on jälle üks huvitav asi. Lihtsalt Red Bulli taga käis korralik andmine. Ja muuseas Red Bull ei võitnud neid etappe kõike niiviisi, et nüüd tuli ja võitis. Okei, mõned tõesti olid päris ülekaalukad. Verstappeni kõige suurem edu oli, kas see võis olla Austrias 30 sekundit teistes. See oli tõesti suur edu.
aga üldiselt, kas ta oli kvalifikatsioonis mäekõrguselt üle? Ei olnud, absoluutselt. Tänavune hooaeg, kui me vaatame esimest ja viimast tiimi, on läbi aegade kõige tasavägisem. Et vaat mida võib-olla selles raamatus ma nüüd jällegi ei kirjuta, on see, et näiteks me ei mäleta aegu, kus 80-ndatel veel 90-ndate alguses mingid tiimid olid ringi peale 12 sekundit aeglasemad. Et see oligi nagu tase, eks. Ja kuidagi me alati mäletame, et need kus need Senna Prosti ajad, need olid põnevad. See oli 3 episoodi olid põnevad. Ülejäänud oli suhteliselt igav. Nii et ma ei soovita 80-ndate sõite järgi vaadata, et seal ei olnud väga palju põnevat. Samal ajal, kui ütleme, et tänavusest hooajast, ma arvan, et võib-olla 3-4-5 igavat sõitu oli, päriselt igavat. Et jah, et see Red Bulli ülekaal, nii kaua, kui meil reeglid püsivad sarnased, siis alati on, ütleme, stabiilsete reeglite puhul on ütleme, see trend, et teised jõuavad järgi, mitte et üks jõuab eest ära. Ja toodata on palju. Kas reeglid peaks muutuma, et oleks vabamad käed? Ma saan aru, et see kost või see kulude piirang, et see on nagu mõistlik, sest muidu tõesti suured lihtsalt valavad raha sisse, aga et miks need nii ära piiratakse kõik, mis sa ütlesid, mootori, kus asub mootori massikese, et miks, pane see massikese, kus tahad. Et samas on nagu see, et kui need asjad oleks vabad, siis me näeksime tegelikult teist laadi lihtsalt kulude kasvu. Okay. Et ütleme, et toona 70-ndel, kui neid vormelid hullumeelseni arendati ja tehti igasuguseid kuuerattalisi asju, et ega see vormel 1 ei olnud mingisugune number 1 spordiala maailmas, eks ju. Et ütleme kuskil sinna olümpiamängude jalgpalliga võrreldava vaatajaskonnani, ta jõudis ütleme 90-ndatel, kuigi et jäi alati nagu ikkagi nende järele, aga ikkagi see näitab üht-teist, eks. Aga täna ka on vormel on ikkagi, see on maailma klassi spordiala, ehk siis teisena maailma klassi äri. Ja ütleme, kui täna anda need vabad käed, siis ütleme, mis see tulemus oleks, et tegelikult oleks kehv, eks. Et seal lihtsalt tambitakse üksteist surnuks nende arendustega. Ütleme, see trend, mida me nägime 2000-ndatel, kus siis igasugused autotootjad oli hästi palju 2000-ndatel. Ja need eelarved ja asjad, et ütleme see, mida näiteks Toyota suutis kulutada samal ajal võitmata mitte midagi, see oli hirmu äratav lihtsalt. Et see oli napakas. Ja teisest küljest, et et okei, et saame reeglid vabaks, mis siis nagu võidetaks sellega, kokkuvõttes minul oleks tore, eks ju, ma saaks veel ühe raamatu kirjutada, ma saaks uurida, kuidas ikka mingi tiivalahendus ja vedrusse lahendus, aga tavalist televaatet see ju huvita. Ehk siis tuleme tagasi selle äri juurde, et tegelikult ei ole ju mind vaimustada vaja, vaid on seda 100,000 inimesi raja ääres, selle spektaakliga vaja meele lahutada. Kuna sa nüüd siin seda mainisid, siis kas järgmine fail on arvutis avatud? Pean tunnistama, et on jah. Aga veel ei ütle, mis pealkiri on, töö pealkiri? Ei saa öelda, jah, ei taha öelda. Okei, ma arvan, et siit 2-3 aastat on jälle raamatut lugemist. Võib-olla tuleb kiiremini. Aga nüüd nüüd tead, kuidas kõik käib. Ja kontseptsioon on paigas. Kuule, aga tänud, et tulid aasta lõpuks rääkida Alfa Romeodest ja ilusatest raamatutest on täiesti paslik ja minge siis vaadake järgi. Ja kui me vahepeal ei kuule, siis head vana aasta lõppu kõigile. Ja häid jõule. Aitäh! Kupra garaaž on avatud. Tule ja koge teistmoodi tunnet teistmoodi autosalongis. Oled oodatud, isegi kui sa ei sõida veel Kupraga. Meie hubane atmosfäär, stiilne interiöör ja meeleolukas muusika on kõigi jaoks. Sõida läbi Kupra garaaž, Sõpruse puiestee 170, Tallinnas.